Good morning again. Kamlepo Karua. Ine amanawi ndabweranso mama uno. Choyamba ndafuna ndifotokoze za makampani amene Profesa Arthur Peter Mutharika amanena kuti abwerera Blantyre. Yoyamba ndi Malawi Housing Corporation. Anachosa ku head office ya ku Blantyre kubweresa ku Lilongwe kukachita rent nyumba ya munthu ku area 49 and area 43 kumapereka 2.5 billion kwacha kwa munthu uyo amene ali wa MCP. Ndikuti pamene ku Blantyre ma head office ilipo ndiye kuti zofusa zakuti chimene amachosera head office ya Malawi Housing Corporation ku Blantyre zonse zilipo kubweresa ku Lilongwe kukachita rent nyumba ya munthu 2.5 billion. Chikuthandazo chani? Corruption. Ndifukwa chache Profesa Arthur Peter Mutharika ananena kuti makampani ngati amenewo abwerere kumene anali ndi ma head office. Maroma kuti anthu amene akuba ndalama za boma za Malawi Housing Corporation aziwike. Chachiwiri, kampani yachiwiri Admark anachosa kulimbi Admark ku head office nkuibweresa ku area 43 akunamizira kuti kumarangaranga pamene ku area 43 nyumba ya wina akeswa chipani cha MCP akulipira 5 billion kwacha. Nyumba sina ma office nyumba. General manager ukhala kumene koko ambuti chief executive ukhala kumene koko. Izonse za ujenezi kumene koko ma boys quarters chani kukhala ngati head office. Pamene kulimbi zonsezo ziliko nyumba ya ndani ya chief executive ilipo china chilichonse kumudi kucha. Ndiye funso ndirakuti makampani ngati amene abwere kuno ku Lilongwe kuti azalemerese mamemba za MCP amene akuba ndalama za boma. That's why kuti abwerere kampani ngati imene ibwerere kumene inali kulimbi. Number 3, Makra ndi head office inali ku Blantyre pa General Corner. Anaichosa kuja bwera chaku Nigeria mnyumba ya munthu kumamulipira 1.6 billion every 6 months. 1.6 billion. Pamene head office ya kulimbi ya ku Blantyre pa General Corner ataupika mu mandazi chani office ngokhala koma muli zonse zipangizo zinali mene mucha aupanga sorenti regional office chakumati country kucha kumene kuchaso upereka ndalama sankhani pamene iwo amakrawo anali ndi maoffices zawo pa General Corner. Number 4, MBC akunamizira kuti ari ku Blantyre aibweresa kumaranga ujeni kuma warehouse achani warehouse Admark apa pa ujeni apa pa Chilambula Road apa. Ena akumachita ku area 49 kumachita ngati ari Blantyre koma usiku amabwera kuno makanga ku Blantyre kumulipira 7.8 billion munthu uyo kuti basi ma offices abwere kuno mwa secret inosimkuziwa. Ndifa chache Peter nati makampani ngati amene abwerere mmene alili ku Blantyre. Akuluakulu mundimvese bwino zimene ndikunena pano. Kodi Amalawi mungavomereze kuti zimene zizipangika kuti china chilichonse basi chibwerere chikhale ku Lilongwe kumaba ndalama osati chifukwa chakuti aufuna kuti ku Lilongwe ndi ku Central Region koma ufuna kuba ndalama za boma. Ndino munthu ukaganiza kuti kodi zimene zikupangika izi chifukwa chani. 4, immigration ndi head office ku Blantyre anaibweresa kuno ena manyumba ku 18 awota anthu Malawi Congress Party ena kupangisa ku area 25. Immigration ina mtauni mumaungati sija inali regional office si kumene kuja zina napita kuja nali Malawi Fisheries kuja mu office apa Chilambula pamene pacha chimpwirikiti ndithu chimpwirikiti cha makampani chimpwirikiti chauti koma zinthu zisizi kuyenda atwisi anthu akubatu ndalama. Number 5, za ku prison inali kuzomba anabweresa kuno chimpwirikiti choka anthu akulipira ndithu mkawale umo. Head office ikhale mkawale zona, head office ikhale pa Maura prison zona, head office ikhale mu area 6 kumapereka 2.8 billion kwacha ndalama za boma za msoko ya anthu manyumba ngati amene wawa.
ndechifukwa chache Peter nati zinokati zimene zibwerere m'malo mwake mmene zinalili, sikuti kulanda Central Region kubweresa uplanta chifukwa ichi ndi chipongwe, ndi chipongwe, ndi chipongwe. Ndi chifukwa chache Peter pa manifesto ananena kuti tifuna tibwerese china chilichonse m'malo mwake, malo mwakuti zonse ziyende bwino. Tili ndi example taimene inali Air Malawi pamunota kuti kai Air kai chani kai inali Air Malawi nthawi imeneyo anachosa kuplanta kubweresa kuno kulilongwe mpaka kampani nkuta Admark imata nthawi ndani zomwezo kungotenga zindalama zambirimbiri kumapasa individuals kuti ma individuals awa azilemera pamene Amalawi akusauka. Ndichoke kumene koko chifukwa anthu ambiri samaziwa kuti chifukwa chani Peter manena kuti makampani abwerere mmene analili kale. Chimene ndikufuna ndinene pano ndichi, mu Julayi boma labwereka 840 billion kwacha. Ndalama zimene sakunena kuti ndalama zapita kuti, ndi ndalama zimene akugulira anthu, ndi ndalama zimene akuononga pano, akukwera ndege anthu kumapita kuma useless conferences, kumatenga zibwezi amayi awo apongozi awo ndani ino. Ndithu ndizoona mavuto amene ali muno Malawi, anthu akugona pa ma filling station 4 days 5 days 6 days 7 days 1 week ali pa filling station, wina kupita kunja kutenga apongozi ake, ana ake, zibwezi, azukulu ake, azukulu apongozi ake ndani kumapita nawo, ndithu kuononga chuma, kuononga forex ya muno Malawi. Ndena Malawi mzingoti ayayi kumangochiko ayayi voterani ujeni Peter, ujeni voterani ndani uyo Chakwera wasati Peter, voterani Chakwera chifukwa chakuti iyeyo azapitiza zimene zapitiza zakuba zona. Ai Professor Arthur Peter Mutharika akhala president wa dzikoli, inde ndikumva kuti kuli ma prophecies amene akunena anthu, koma mulungu ndi mulungu wa dongosolo, si mulungu wa confusion. Ayi, mulungu sanganene kwa uyu prophecy ina ya munthu yomweyo akupitanso kwa uyu kanena prophecy ina ya munthu yomweyo chifukwa chakuti munthu wina wayuza zina la mulungu. Ayi mu Mateyo mucha muli mawu akuti ineyo ndimachirisa anthu mzina lanu, ndimapanga zilizonse mzina lanu, ndimabweresa anthu kuchechi mzina lanu, andazanena kuti sindimakuziwa iwe, sindikukuziwa, chifukwa zimene umapanga chifukwa chakufunira kwako, wasati chifukwa chofuna kwa ine Yehova. Aya anatero Jesus Christ, amene ifeyo as Christians we know ndi mpulumutsi wathu, ananena mawu amenewo. So ngati Jesus Christ adanena mawu amenewawo, ndi ndani ife amene tingasusane ndi mawu amenewawo? That means tikususana ndi creation. China chimene ndikati ndene pano 840 billion imene akongola azabweza ndachifukwa pano pa ngongole ija pano yafika almost 28 trillion kwacha ngongole imene ina kuti akongola ndalama zija kuti azipereka kumakhanda. Khanda lisana auti khandatu ayamba kale kupereka ndalama kumakhanda, ena sana badwe apasa kale anthu amene awapasawo zizukulu zawo, zibwezi zawo, kachati kukakongola ndithu local borrowings 800 something billion kuti azipereka makhanda amene anabadwa last week. Ndizoona anabadwa last week anthu akuti ma certificate zonama za forgery zonse zija, koma akupereka asanayambeso ndikulowa mboma lachiwiri amba kale kubwereka ndalama. Amalawi chonde tikamanena izi musese ngati ife kapena tungonena for the sake kuti kuzonda chipani. Ayi, ziko lathu likupita kuti, ziko lathu likupita kuti ma 800 something billion kwacha amene akubwerekawo, kodi anathu amene akubwera msokolomo, ziko limene likubwera msokolo Amalawi tikulifunira mafuna bwino? Amalawi chonde chonde chonde, ife tikamanena kuti vote for Professor Peter Mutharika sitikunena kuti chifukwa chakuti ife tikufuna kuti kadi ayi tikuziwa kuti Malawi akhala bwino. Ife sitiona kuti Peter Mutharika uchoka kai kutyolo kaende kumwera. Ayi, ife tikuona munthu ngati Malawi amene anakhalapo kale president. Zonse tikuziwa zimene zimapangika Malawi muno, mmene chuma chinkayendera, mmene zinthu zinalili, aliyense kaende osauka kaende olemera
ankakondwa nthawi imeneja, amagula zinthu mochipa, amasangalala. Koma panopo palibe kusangalala. Kusangalala iwe ndapongo zako ukagona pa filling station, iwe ndapongo zako kumachoka apa kumapita kumaiko akunja kuti mukapanga maconference kaya climate change, watenga zibwezi, watenga chani, watenga zizukuru zako, watenga kaya ankoro ana alete ankoro ako, wosaja kuti ni ma-experts a climate change. Amalawi, kodi mukufuna zimenezo kuti zipitirire chifukwa chakuti anthu ena mufuna kuti azipeza bwino? Kodi kulemera kukhale kwa anthu ochepa okha pamene majority Malawi ano ndi osauka nzoona? Ndewina wanena akamulepo chonde musamanene izi chifukwa chakuti iniwo timakudalirani. Ayi, ine ndiye nakupulumusa mtundu wa Malawi. Chinanso chimene ndimafuna ndinene pano ndi chakuti pane zimene zikuti mapazoka zana amagawana mpando ndi ma MCP secret meetings kuti ife tikawina inuyo tidzakugana chifukwa ndi amene mwatipasisa kuti tiwine, kuti profesa alephere chifukwa chakuti inuyo mnayima panokha mmanenaso zinthu zina ndi Zulu amagawana mipando kandi azana kaya amagawana mipando kuti iwe muzakhala ku embassies, inu muzakhala ku foreign office, inu muzakhala ku agriculture, inu muzakhala amagawana atu ndi zipani zimene inuyo mufuna muzivotere zimene zikuyima pazokhazo. Zana amagawana mipando zana inu chonde amagawana mipando anzanu apapa kuona kuti ife timapatoka tizapulumusa tizakuthandizane mwakuti muzatenga ngongole mwakuti. Ndizonama zonse ziji anthu arandira ndewinaso zana tiri mu parliament akuti akanowa musamanene ine zakugayirani kunati musamanene zimene zozo, ine sindifuna kuti mundigayire chani akuti ifeyo zonsezo tapanga kaleso ndeno mukutiururanso kuti ifeyo akuluakulu mangochichenjerani, Machinga muchenjere, Zomba muchenjere, Baraka muchenjere, akuti pamiti pa anthu osauka azana kulemererapo inu chonde zimene ndikunena pano muzandikhulupirira mawu amene wawa, ine sindingonena ayi akunama kuti akuyima paokha anthuwa pamene paokhapo sakuyima paokha apasidwa ndalama zonse za kampeni akunamiza kuti akupita ndi MCP kwapasa ndalama anthu awa kuti aonongese mavoti, koma simutha zonsezi chifukwa Profesa Arthur Peter Mutharika akulamulira next month pano. Konzekani nonse Amalawi kuti ana anu from standard 1 mpaka form 4 izakhala yaulere. Next month pano Peter kulamulira konzekani kuti ma student ino amene muli kuma colleges muzapasidwa makuponi andalama aja kuti muzipita macafes, macafeterias apa kuma universities, college polytechnic imene pano Mombasa kandi Rwana kandi ku Chansa College iko University of Malawi ko College of Medicine Kamuzu, University of Medical, whatever that it is, Mzuzu University, ma university wose public university muzikadia wose yang'ana kuti ndrama zichoka kuti nonse kandi masti kandi kuti nonse mukavotere Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa from next month zinthu Malawi munoze kusita. So panonso anzathu amene kandi Lilongwe kandi Salima kandi Deza kandi Mchinji kandi Dowa kandi Nchisi kandi Kasungu Nkhotakota nonseno zimene simunaone zimene sizopanga pano zipangidwa next month. Anthu mizimu anthu muzalandira azimayi makamaka para 100 million kwacha ya ngongole, anyamata para 100 million kwacha ya ngongole zikubwerazi next month mkangochita. Next month kwangosala chabe mafu kandi masiku 40 kandi masiku 30 kandi 1 month imene yangosalayi chonda Malawi muziwa kuti zonse zikubwera Professor Arthur Peter Mutharika khala pampando. Sono china ndimani ndikuuzeni pano chimene anthu ambiri sakukuuzani 5 billion icha maoda awiri uku 2.5 billion uku 2.5 izipita ma district ose muno Malawi from Chitipa paka Nsanje palibenso kuti uyasalira, ngakhale zingongole palibenso kuti uyasalira. Anthu awa akukongora ndrama kuti azidya ndaka zawo, anthu awa kukongora zinthuzi maruma kuti panopa kuziwa kuti akulephera, ndiponso ena mwa ino kupempheratu ndizakumwamba zimenezezi. And Yehova mati mukapemphera zakumwamba paziko apaso mukhalaso bwino chifukwa tonse mizimu yathu inachokera kumwamba, inachokera kwa Yehova, ndife
chilengedwe cha Yehova. Ndemo ni vese tikakhala chilengedwe cha Yehova ena matengerapo mwayi. Yesu anavutika kwambiri pa mtanda. Muhammad anavutika kwambiri ndikunyozedwa ndi anthu. Nde iwo mmene anavutikira muja sananene kuti wina wese azalemere pa zimene iwo they went through. Jesus was even crucified on the cross, magazi akutuluka anthu kumamlavulira malovu. Nde wina lero akulemera chifukwa akudya bwino, akukhuta, ndiponso akugeya mikaka chifukwa chakuti iyeyo akutchula zina la Yesu pachabe. Ayi, mukarangidwa kumwamba anthu inu, mukarangidwa. Muhammad sanga chikhale suffering for nothing. He suffered for the truth. He suffered for the sufferings of the people. He suffered because he wanted to rescue people. Jesus suffered because he wanted to save us to go to eternity. Jesus suffered famafuna kuti ifeyo tikapulumuke kumoyo wosatha. Ndiyeno panopo paranthu ena amatenga mwayi mwaona akudya bwino, akuti kaya akugula masuti zabwino, kumavara kuti wakudya mimba zawo zikukhuta muzina la Yesu Kristu. Pamene Yesu Kristu he suffered for us to be saved, for us to go and meet our heavenly and the creator of heavens and earth. Koma anthu ena autengerapo mwayi pasingati zimenezo. Mosirizo, Malawi Electoral Commission ikupita ku Dubai kukachita print mabalotio. Kampani ya munthu amene kuno waziwidwa kuti munthuyo anali pa corruption, koma kupita kukachita print ballot papers. Ndefunso ndira kuti how genuine kuti ballot papers azakhala ujeni, azakhala kuti anthu mmene akufunira kuti mukhale free and fair elections. Amalawi tichenjere chifukwa ife tufuna chimene tikufuna ina kwambiri ndikumakhala free and fair elections. Wowina tizikanena kuti thank you and congratulations kwa amene wawina, wosati aziwina munthu chifukwa chakuti wabera masankho. Ayi, ife silufuna kuti munthu azawine chifukwa chakuti wabera masankho. Ayi. Chinanso ballot papers akabwera kuti ifeyo tikhale cheru chifukwa pakazakhala ballot papers ena amene analowa muno Malawi 2 months ago, if not 3 months ago. They are, warehoused, ena chakudeza uko, ena chamukanengo mwinamo, amene ndochonga kale. Koma amene wo tiwayang'anisise chifukwa mkompyuta imene tikunena kuti munena kuti kaya museva zanuzo, ife tifuna tikachite audit musevamo tuone kuti mabalota amene mukubweresa the exactly with an extra for contingencies amene tizaona kuti contingencies ndi awa, they must be properly accounted for. Chifukwa free and fair elections anthu awasakufuna, akufuna apitirize kuti azavutisa Amalawi ndikufunse ngati panopo zinthu zikuvuta choncho. In 5 years buledi muzagula ndalama zingati? Packet ya sugar muzagula ndalama zingati? Ana anu school fees kuti yakweratu from December ku secondary school. Likuni muzilipira 540 per term, 540,000 kwacha. Ndalama zakhanda zija muzalipira school fees ya mwana form 1. Ndalama zakhanda zija muzalipira school fees mwana form 2, form 3, form 4. Pamene Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti sukulu izakhala yaulere from standard 1 mpaka form 4, ndeno kuti ayi tikasankha kuti zikalipira kuti zivutikabe anthu ochepa anawo aziphunzira, majority anawo azikhala osauka. Amalawi chenjerani. Ipakhamwa anthu ambiri amanena ngati zoona pamene sizoona. Mavuto Malawi muno aliyesa kwaziwa. You fresh muzagura 5,000 panopo anthu azasiya kusamba sopo, azasiya kusambira sopo, anthu azizasambira sopano masamba, kutenga zimasamba kaya za mtengo wina wakeso kuziphakapaka mthupi mukukasamba, zinthu zimene zikubwera. Anthu azasiya kumwa tii, kudya phara la shuga, azayamba sopano anthu kusaka ngakhale uchi uzadula kwambiri kuti muzagule kabotolo ka uchi. Tinkagula kabotolo ka uchi 1,500, panopo botolo la uchi lufika 10,000. Pakati polinali 3,000, panopo lufika 10,000. Botolo la uchi muzagula 20,000 iso simzaita, chwa 1 kg sugar azafika pa 30,000. 1 kg kumene tikupitako.
amalawi chenjerani, mulilongwe mizi muchenjerani, sizinzo mavota amene obwera samtundu, kumuchinji chenjerani, mavota amene obwera samtundu chonde muzavutika ndinokha pa nyumba pano kudowa chenjerani, palibe zakuti uyu ndi wakwathu shuga mukagula modula, uyu amene mkuti wakwanu sakuuthandizani yakudya ndi ana ake, inu munchishi chenjerani, palibe zakuti uyu ndi wakwathu chifukwa inu mukagula kapaketi a shuga mukuvutika nokha ndi ana anu, iye amangodya bwinobwino kunenepa kumanamizira kumapereka ndrama kwa amayi amvano kuti machalichi kungo kunyengezerani chabe anthu amenewa choti chenjerani kunchisiko, kukasungu kuli nyumba za mauzu, ndiponso mauzu amene sinaone panopa chile tuli kupita kukasungu kunachoka president oyamba, koma kuona nyumba za mauzu ndi chifukwa chani? Ndi anthu muli ndi ma MPs kumene iwo akudya wokha manyumba mwawo yakukuta akuna mezani anthuwa musavote chifukwa chakuti uyu ndi wakwathu, kavoteni Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa zonsezo uzafika mwezi wa mawa, si chaka cha mawa ya mwezi wa mawa zonsezo zasintha. Arthur Peter Mutharika sakunena kuti shuga azafika 1 kwacha azasika kuti anthu osauka azayese kugula chifukwa chakuti nawonso ndi anthu ngati ifeyo, sitikusiyana. Chilengedwe chimene mulungu anapereka kwa iwo ndi chimene tinacho ifeyo, so anthu ngati ife amozi chifukwa chani tikuzuzana? Profesa Arthur Peter Mutharika kuti ndibwezere ulemu wa Malawi, kuti Amalawi akhale ngati Amalawi, tikusekedwa atu ndi maiko onse oyandikana nawo kukhala ngati ifeyo ndife zinyama, chifukwa chakuti anthu ino anthu akunkhondakota mmaganiza ngati kuti mukasankha wamtundu wanoyo ndiye kuti inuyo mwathandizika, pamene mavuto alibe kuti uyu ndi m'bale wako ndi amene amakupha atakusalima. Musavote chifukwa chakuti uyu ndi watu wa Central Region, apa tivote ndi Malawi basi, palibenso za Central Region, tipite ino mdezamo. Musazavote chifukwa chakuti awawanira ochimwene, ayi palibe ochimwene apa, mukavutika pamuzipo mavutika nokha, anzana akhutakhuta, anawo akhutakhuta, inuyo mkhala ndi njala osakuona mtulo, ndiponso mukati mupita kuchipatala mmakafera kuchipatalako palibe mamene mangoti MP tithandizeni matransport, nawonso nthawi zino osayankha mafoni anu chifukwa chakuti iwo nawonso avutika. Ma MPwo ndiye musavotere chifukwa chakuti uyu ndi wakwathu, ayi mukavote kuti Malawi akhale wabwino, inunso muzasangalale. Profesa Arthur Peter Mutharika wakuchitani promesi zimenezozo kuti chilichonse chizakhale m'malo mwake, chimene akunena Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndiye musavotere kuti chifukwa chakuti uyu akuti ndi wamtundu wanga, ayi munchewu mukuziwa kunchewu ngakhale kuti akupaseni izi ndizi kunchewu mmagwira ntchito kwambiri kutumikira boma kwambiri, even apolisi kunchewu ndi amene amakhala pasogolo kumapanga zinthu zosaziwika bwino, komanso mmaphedwaso ndinuyo mmakhala akukumbuzani pa zinthu zimene mupanga maumbiziridwa. Chenjerani apa ani nchewu sipanga zinthu zopwepwerayi, nchewu ndi imene itaonese sopano kuti ife tivotera kuti Malawi akhale Malawi wabwino. Ndichoka pa ndipite kumwanza chonde palibe amene amakuthandizani. Ine napita kuthambani ndithu pa nthawi imene timapita kumaliro amzathu amene anachita late Joyce Chisulu, ndithu kuona ndinaona mbatata chidembe chachikulu kumagulisa 5,000. Ine mpaka kudabwa kundizoona zimene ndikuziona kuno chifukwa anthu palibe pogwira, chilichonse chawo chimakhala kuti palibe amene akuwathandiza. Kuli mavuto azanaonena ngakhale malonda kumwanza sakuyenda chifukwa chakuti palibe amene akuwathandiza anthu aja, amangowanamiza. Tichoka pa kuneno ndeyi amati alima msewu kuti mukafike pa neno pa boma ndikuti thukuta kasi nde chonde Amalawi palibe zakuti wina kunamize anthu alephera mblanta ndiye sindinganene ndimene mulumphayi wopya mblantaya chifukwa chakuti chilichonse awaranda china chilichonse awaranda kuchoka Malawi House kubwera kuno ndithu kuzapereka mabiliyons aja ku anthu amene adachipanicho chifukwa chakuti aufuna ndalama za boma. Chilazulu ndiye iwarani, Chilazulu ndi anayiwala kale, Chilazulu sakuyikumbukiranso ayi anthuwa, ndiponso sapanganso ndi misonkhano yomwe chifukwa kuziwa kuti kumene kuja alibe nako ntchito.
Zomba, muone Zomba inali town Zomba inali imene anthu amati kupita kuzomba anda kuzomba namanga okha town icha amanga ati kuzomba kukongola koma pakali pano palibe chimene chikuchitika chifukwa chilichonse sichili m'malo mwake. Ndechenjerani apapa zote anthu ena azinena kumene kuti yayi tima patokha ndionama anthu awagawana zana ali maudindo ndenu akungokuyuzani chabe anthu akuziwa zimene akupanga abwera kumene zango kunamizana anthu waye palibe chimene inuyo akuunamizani ngati kapena ayima paokha ayima paokha kuti apasidwa ndalamazo anthu vikudya vanthu ivo vapasidwa ndalama vikudya kuchua cha pamitu pano akuti pali masuku okoma kwambiri pali mawu pachichewa kuti zisiru ndano zauchenjera ndi nyama ya anthu ochenjera ndi zimene akupanga apatwa aulaona ngati anthu wamba ndi zisiru zawo kuti pamutu pawo iwo akudya nyama akudya china chilichonse pamenepo ndi pamene pali maphwando awo cholinga chawo chakuti alemere iwo ndi mafamilies awo basi palibe zakuti akuima pawokhawa ayi apangana kale anthu awa. Vote for Professor Arthur Peter Mutharika sikuti akubwera pamene poto azalemere ayi aufuna kuti apulumuse mtundu wa Malawi. Ndikachoka pa Mosiris Meg zimene mwapanga kuti mubera mavoti ina kumakra zimene mwapanga tikukuziwani akuluakulu umakra amene mufuna kuti mbere mavoti muzamangidwa. Ine sinofuna kuti boma limene likubwera lizamange munthu wina aliyense ayi izimene ndifuna ndipepe Arthur Peter Mutharika chonde zobwezera sizabwino koma pali anthu ena ngati amene afuna kuti awononge zisankho awa kumakra awa akuluakulu amene akuba ndalama za makra awa ndithu 1 billion kumachita nyumba ya munthu wina wakenso kaya kuti kuna njiri uko kuti achose makra ku Blantyre ibwere mnyumba mwa anthu ena atatu kuti iwo azilandira ndalama za maka mabilions and mabilions 1.6 billions chane zimenezo zanthuwa muzalande china chilichonse azalandidwe ndiponso 2 tizachite paredi Malawi yonse uno kuchoka kunsanje paka chitipa aliyese azaone ndi zimene aba and azaurule kumene ayika dramas kuti zibwerere azichite refund ku treasury kuti zithandize anthu osauka m'Malawi muno and drama zimenezozo zizafike kuti zithandize kulima misewu tike misewu ya Tara. Ine ndinanena kuti misewu imene akunena kuti from Baraka kupita kwa Chenda usiku zonama apapa akongola zindrama zambirimbiri kukhala ngati kunamiza anthu kuti misewu kuyenda monse mu mzimba aphwasula misewu kuti anthu azinena kuti anthu awa akulima misewu ndizonama zimene zicha ndizonama anthuwo ndizonama angofuna kukunamizana pachiwa kuti ukavota kungochiti vota pamupeza zonse zichasiya zonse ziyathawapo osaja anthu aja azakusiyirani mavuto opya ndi misewu imene abwavura misewu kwendingeni pakati pana ubwavura misewu ayikosa kuona ngati alima salima ino kuba ayikosino salima awa akungokunamizani njinga akuti njinga kuziko lapasi kulimbe njinga yondera magesi kumzima ikakhalako ndi azikatchanjira kuti njingazo yafa pamisewu pa forest pakhalango pali njoka ija njoka yoopsa ija ndewina kuti achanja njinga yake pasewupo ndi magesi kamagesi achoka nawo kuti koma inaikosameko vasimamvera zazingatizo soona munthu wakulu ngatino basi mwavhara zamugotiso vasiwina uzaunamizani pamenewo utinu ndina king muzakhala ni njinga king azakhala ni njinga yoendera magesi ndemesejana wakenge akupita kwa Chenda njinga yakhonyoka mukati muforest akakishanja kuti magesi
kumzima Southeast kuja kwaona boka raine njinga yakonyoka yamagezi akachanja kuti muforest kuja ai akuti akachanjira uchi ndirekakara magezi zoona zvimene kuwadawa ikosa maikosi you are my favorite koma izvina kuda mizani kuti azaupasani njinga ndimesejara wanu azikapinda kuboma kucha itaponyoka muja itabonyoka ndauti yakachanya magesi akayachoka kutifa magesi otema katawa magesi atima 3 days nenjinga yekukachanjira kuti uri forest mucha koma zinaisukava misewu apasura murupi musemucha kukumba misewu kukumba akuti anhu aziona kuti akulima misewu kuti zonama zoka zimene akongora ndarama kwakudya akuti tikulima misewu auza olima kwapasako ndarama zamemo vasakuti zigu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  Hey, vote for Arthur Peter Mutharika. The Msogolera amene samfuna Chibwana. At that age, Chibwana palibe. That's why Yehova ananena kwa Moses, you go and rescue my people. Ukatenga anthu anga upita na upromise land. Faro ataona zimene zija kubwera munthu wamkulu ndithu wa authority yake ndikufuna anthu anga a mulungu abwerere kwawo. Faro sanamvese fanaona kuti apari seriousness, there's seriousness here, and that is what we want. Osati zongochita izi zamanyado zongofuna kuti azionesa iwo azilemera ndi mafamily zawo. Izizi zichepe. Lero sinafune kunena zambiri zamarawo electoral commission chifukwa ndikuziwa kuti tatulukira china chilichonse palibe chimene atapange. Tatulukira china chilichonse tachitulukira. Matawaziwo tawatulukira. And two, mlandu wathu uyende mwansanga. Majaji chonde speed up the process chifukwa ife tikufuna kuti mukhale audit mu server yawomo tichite audit machine amene ndi smartmatic kuti tione what is inside there. We should be able to reconcile kuti zonse ziyende bwino. Mawu amene wawa ndipemphe anthu akumangochi zikomo kwambiri pomvera chifukwa kuti kuzakhala masita awiri. Site ina izakhala kumangochi boma, ina izakhala kumapira Cape Makiri nakoso kukaketera ndege kadi mazi suru zoti ndege airport yakumene kuja anakati kumakibe ndakavoma chwa makibe is already a city koma ino zoona ku Cape Makiri utakaika city yopambana Dubai ndizoona koma nthawi zina mkamana mizanthu bora kumsaka so kugoneka kuti kati nthawi zina kumsaka kapena pa malembo pacho pali flat yabwino kwatiye nankumbu kuli flat yabwino kuti munthu ukhoza kunena ndithu ku Cape Makiri ndi mapira amenye anthu ambiri akukhala ngati ku Cape Makiri asakuziwa. Ine ndakulira konkono ndi panopo ndimangoseka kuti kodi anthu zimene akunena kuziwa pakapena sakuziwa. Ndakulira mnabali muja, ndakulira ku Kopi Hill, ndakulira ku Mkope, ndakulira ku Nkhuzi Bay, ndakulira ku Bindula, ndakulira ku muje Mbwazulu, ndakulira Mauzu, ndakulira Mwakera, Matuwi, ndakulira muja Makawa, Mpemba muja, ndakulira mene muja, ndakulira Madeko muja, ndakulira uko kumchesu uko mose muja ndayenda. Ndewina umandinamiza pano kuti mene muja mzakhala manyumba mitambo ndizoona pamadeko pangakhale nyumba za mitambo ndizoona kwa Matuwi kungakhale nyumba za mitambo ndizoona zimenezo. Ndizoona kuti Mbwazulu muja mzakhala nyumba zina zo auti 17 upstairs mwamba. Kodi ino anthu akamanena mawu amene amakhala ngati unamiza ndani koma Malawi ndi chifukwa chache chifukwa chani amatinamiza anthu zozo chifukwa chani anthu amafika pona machoncho. Malawi Electoral Commission, what we need is free and fair elections in Malawi. We are not going to compromise apart from free and fair
elections in our country. Thank you. Good morning. Kumeneko kunali kulankhula kwa olemekezeka Akamlepo Kaluwa omwe ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Rumphi East. Iwowa amalankhula kuwafotokozera Amalawi za ubwino ovotera olemekezeka a Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party DPP pa zisankho zimene zikubwera pa 16 September 2025. Ndiye mwazimvera nokha Malawi, timati musanachoke mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.